Estos exploradores estaban grabando un video en un lago congelado cuando de repente captaron sonidos extraños provenientes del lugar. Lo que escucharon en ese momento los dejó completamente sorprendidos. Mientras seguían grabando, los sonidos provenientes del lago se incrementaron por un momento, como si algo estuviera guardando en ese lugar.